Akukho nqwelomoya eza kuncothuka okanye ichophe phakathi kwentsimbi yethoba ngokuhlwa neyesithandathu kusasa. Abahambi kumazwe ngamazwe ehlabathi baza kunyanzeleka babonakalise isiqinisekiso sokuba abosulelwanga intsholongwane kwixesha elingaphantsi kweentsuku ezintathu. Into ebalulekileyo qha ukuthi abantu funeka bayazi ukuthi ixesha elihambisana nekhefyu kuzawuba notshintsho emaxesheni okuhamba kweebhanoyi. Mbalula uthi wonelisekile imiqathango yezempilo kwisikhululo seenqwelomoya emva kokonyuka komthamo wabahambi kwilizwe ngokubanzi. First time we opened in June, we had 4 or 5 flights a day. Today the schedule, we probably have about 130 flights in and out, Minister, of which the majority is domestic. There's about 8 international flights, and the load factors on the domestic flights have been very, very good. Ibhasi kunye neeteksi ezihamba imigama emide ziza kuthwala umyinge we-70% wabakhweli. Akuzunyamezelwa konke ukuthuthwa kotywala. Iimpephamvume zokuqhuba eziphelelwe phakathi koMatshi wanyakenye noFebruwari wonyaka ozayo ziza kuvuselelwa de kube sekupheleni kuka-August. Lusamisiwe uhambo ngeenqanawa.